nag-harvest ng palay sila, oh. Yes. Hello. Good. Pakistan, Indiano, Bangladesh, Filipino, Egyptian. Ano? Pinukuha nila. Ilang harvest na yan. Harvest ng trigo. Operation linis. Mapiro, ah. Ikut na taw-taw. Taw-taw dito. Iba rin ako. Dali. Gelap tuh no, gelap ladam. Nah, Ay, linis. So, ang dami namang ibon. Kalapati. Sayaw-sayaw, baling sayaw-sayaw. Yan.